Nos tin un planta disponibel akinan, ku ta produsí mas o ménos 30 ton pa ora. Ta nifiká ku den un ora ta 30 ton di asfalt bo ta haña. Anto mayoria kaya ku nos ta traha akinan, bo ta papia riba 100, 200 ton pa ora. Òf pa ku bo tin di verwerk. Kiko ta yega na dje, ta yega ora ku bo ta tarda mas hopi mes pa bo por produsí, pa bo drai un kaya, pa bo por bo ta hasi dianan largu. Kiko nos ta hasi? Nos ta bisa awor ku nos ta invertí. Un bes nos ta invertí den un planta mas grandi. E kapasidat di e planta aki ta di 90 ton pa ora. Ku ta nifiká ku tres biaha mas grandi ku esun ku nos tabatin, òf ku nos tin ainda. Ku di paso mi ta mas agradesido na dje. Pasobra Wendel a bisa awor i kada bes ta kibra ku eseinan, pero loke ku ta saka ta oro. Kualitativo, kalidat e planta ta saka na asfalt. Anto bo komprobá riba kayanan ku bo ta kore. E ta saka kalidat. Pues e planta aki ta tres biaha mas grandi ku esei. Ta nifiká ku nos por traha mas lihé pafó. Hendenan no mester hasi overtime mas, ni na planta, ni den veld. Ta nifiká ku un desaroyo hopi mas dilanti nos ta bai. Anto, manera Wendel a bisa, tur hende ta keha ku e trabou ta pisá, pero na momento ku bo tin planta grandi asina, machine moderno, ta suavisá tur loke ku por konsiderá komo pisá.